Bonzour, Darren. Bonzour. Toudabor, mo remersie ou pou kouraz, Darren. Mo remersie ou pou travay ki ou pe fer pou Moris, pou tou dimoun, pou sirtou lavwa de san vwa. Nou abitie dir Rama Valayden se lavwa de san vwa, wi. Me la, azordi, mo pe dir ou, ou osi, ou pe vinn enn lavwa de san vwa. Parski mo trouv ou pran pozision lor bann zafer inportan ki konsern bann dimoun klas mwayin e osi o ba de lesel. Alor, se sa mo introdiksion. Ou kapav poz ou kestion mintnan, Darren. Ou finn remarke, apre le bidze, reaksion de tou bann Morisien. E nou finn trouve osi ki, sur tout le bor de la politik aktiel, e nou trouve osi ki nouvo gouvernman finn pran labaryer, seki ve dir limem gouvernman aktiel, e ke nou finn trouv so bann dimoun ki travay pou Lalians di Sanzman, ki pe kont so gouvernman limem. Hein? Mo panse ou finn swiv rezo sosio, ou pa ti atann ki sa pou pas koumsa? Darren, nou tou inn gagn sok. Mo panse li pa zis lor rezo sosio ki nou pe trouv lefe de sa sok la. Mo zwenn boukou dimoun partou. Mo al lakour, mo al partou. Tou dimoun pe dir mwa enn sel zafer, se enn krim ki sa gouvernman la finn fer kont lepep kan finn tir zot pansion 60 an. Get oumem, Darren, ou ankor zenn la, be ler ou ariv 60 an, ou pa pou gagn ou pansion. Kouma ou, komie ena ki pou bizin kontigne rinte? Mo pa kont gouvernman. Mo pa kont gouvernman. Li inportan konpran sa bout la. Me mo kont sa mezir ki finn pran kont laklas mwayenn e kont ti dimoun. Se enn kout marto ki'nn tape lor klas mwayenn e inn tape lor ti dimoun so latet. Ena boukou dimoun ki a laz de 60 an koumans gagn tou kalite konplikasion lasante, parski zot finn travay tre, tre dir pandan tout long zot lavi. E sa pansion ki zot ti pou gagne, 15 000, 16 000, 17 000, 18 000, sa pansion la ti pou ed zot enormeman. Sirtou realize medsinn komie ser inn vini, lalimier komie ser inn vini, ou bil kouran sorti 1500 pe vinn 7000, 8000. Boukou, boukou fwaye pe vinn koumsa. Inkrwayab sa nivo de os ki nou pe trouve an se moman la, li inkrwayab sa serte de lavi. Alor sa pansion la ti pou ed boukou dimoun dan laklas mwayenn e dimoun o ba de lesel, bann dimoun ki pli dan bezwin. E mwa, mo panse ti bizin kapav zer lekonomi enn tel fason kot nou pa tous sa pansion a laz de 60 an la. Eski kapav konteste sa, hein? Mo panse, pou linstan la, wi, nou touzour kapav konteste sa desizion la. Si ena ase presion popiler, gouvernman kapav rektifie le tir, gouvernman kapav revwar so desizion. Me fode lepep koze, fode lepep desid pou fer so lavwa antann. Lavwa di pep, se lavwa de Die. Mo espere lavwa lepep rant dan zorey nou bann politisien. Parski sa desizion ki zot inn pran la, se enn desizion pa zis amer, li almost poisonous. Li koumadir pe donn lepep pwazon pou bwar. Be, ou zwenn boukou dimoun ki pe dir ou? Boukou dimoun. Le polisie mem. Kan bann polisie koumans koze, rar ou trouv enn polisie pe exprim zot openly. Bann polisie, se bann personn ki kontan gard boukou de rezerv. Zot pa kontan koze ouvertman. Me tou polisie ki mo pe zwenn, zot tou pe gagn sok kouma sa gouvernman la finn oze tir nou pansion. E osi, kan mo ekout bann deba, bann gran personalite ki al koze lor bann radio, mo trouve zot pe esey defann lindefandab e zot pe gat zot prop repitasion kan zot pa pe koz laverite, kan zot pe anbet lapopilasion. Parski bann la mem, kouma zot pou desann fer fas piblik, fer fas zot mandan? Eski zot pou kapav desann lor lari apre anbet dimoun kouma zot pe anbete dan televizion e dan radio? Alor, se enn desizion grav, bien, bien grav sa, pou koup nou pansion a laz de 60 an. Ti bizin rod lezot fason pou zer lekonomi, devlop lezot pilie de lekonomi, diminie nou bann inpor. Nou tro inporte, tou zafer nou inporte, tou manze nou inporte. Ladan la, parski Navin Ramgoolam, se kanmem enn kikenn ki gouvern pei plizier fwa. Yes. Li ena enn gro lexperyans di kote lekonomi Moris. Wi. kouma li kapav vinn fayir ladan? Se sa mo kestion. Mo pa pe krwar kouma enn la vinn ramouglam pou ki nou tou inn travay. Ou mem ou'nn travay pou ena sanzman dan gouvernman. Mwa, non. Non, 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 non. Non, ou mem ou'nn travay pou ena sanzman dan gouvernman. Ou'nn travay pou le sanzman. Pou le pei. Pou le pei. Pa pou lalians. Eski ou ti krwar Navin Ramgoolam ti pou fer enn zafer parey? Si li ti dir sa avan lezeleksion, ou panse dimoun pa ti pou reazir diferaman dan fason nou'nn vote? Eski nou ti pou al vot 60-0? Si li ti dir, kouma mo vinn o pouvwar, mo pou koup zot pansion. Tou bann dimoun ki ant 60 e 65 an pa pou gagn pansion. Eski li ti dir sa? Enn ta promes ti fer. Me mo konpran ki li pa pou kapav tenir bann promes ki ti fer avan lezeleksion. Me pa enn fwa ki ou vinn o pouvwar, ou tap enn kout marto tan for lor latet ti dimoun. Non, se inakseptab. Mo pa panse Lil Moris pou aksepte sa. Ou panse li'nn reflesi avan li fer sa, sirtou li zwenn avek so bann dimoun di kote lekonomi, et cetera? Wi, petet li'nn reflesi, me mo panse se enn move refleksion, enn move desizion. Li pa'nn reflesi ase bien, li pa'nn konpran lapopilasion morisienn, li pa'nn tat le pou, pa ti ena okenn konsiltasion avek le piblik. Mo panse se enn refleksion pa ase aprofondi e petet ena lezot dimoun ki finn inflians li, ki pa konpran realite sosiete morisien. Eski ou panse ena enn malez dan gouvernman avek zot bann dimoun ant zot mem? Mo pa kapav dir ou, me selman seki mwa mo panse, se boukou manm gouvernman mem anbarase avek sa desizion la. Sa mo kapav dir ou, parski mo ena boukou kamarad dan gouvernman. Zot pa pe dakor sa, zot? Mo pa pou dir ou, zot pa dir li openly. Me mo trouve zot anbarase, zot zene avek sa desizion koup pansion laz de 60 an la. Li kler ki zot zene. Me aster la, ena enn lot problem la. Problem ki mari inportan, nou kone ki dan Moris, ena boukou bann personn aze, e ki ena boukou bann personn, kouma nou dir, o ba de lesel net. Yes. Sa pou mari inpakte zot, Mister Ramgoolam. Li pou afekte zot lavi, parski lavi ser. Sa ti larzan 15 000, 17 000 ki ti pou gagne la, ti kapav servi pou pey zot elektrisite, pey delo, pey bann basic needs, legim, pou pey medikaman, medikaman mem komie ser. Komie dimoun laz de 60 an pa pran medikaman? La grande majorite nou depann lor medikaman. Zot tou ena tansion, ena diabet. E mo pa pe koz pou mwa la, Darren. Mo pe koz pou laklas mwayenn e pou sa ti dimoun la. Gete, mwa, mo enn avoka. Mo anvi pran enn lasirans. Mo pran mo lasirans, mwa, me eski ou pe fors tou sa dimoun la pran lasirans? Mo kapav fer enn zefor, mwa. Me pou mwa osi, li ti pou ed mwa. Si gouvernman gard sa pansion la, li pou amenn enn gran ed pou mwa. Me mo pe fer sa travay la, mo pe pran le risk pou defie sa mezir la, pou dir ki mo pa dakor ek sa mezir la, pa pou mwa, me pou lapopilasion, pou ou, ou ki pe get mwa. Si ou dakor avek mwa, partaz sa mesaz la, les nou fer nou lavwa antann. Mo kone ena boukou dimoun partaz mesaz kan zot dakor. Se sel fason zot kapav ed nou, se fer nou lavwa antann plizier fwa. Les sa rant dan zorey nou bann dirizan pou ki, dan kelke zour, avan zot pran enn desizion final lor koup nou pansion, petet zot ava revwar zot desizion, me sa se sere gras a zot zefor, si zot partaz sa video la, kapav nou pou resi sap nou pansion. Se sa mo demars. Mo pa kont gouvernman, me mo kont sa mezir la, parski li pou inpakte boukou bann dimoun o pli ba de lesel. Depi gouvernman finn pran le pouvwar, Yes. eski li finn bien antam so prosedir de retravay partou? Par exanp, nou finn gagn problem travayer, ou finn kone, pou bann dimoun ki travay dan minisipal, nou finn trouve. Wi. Ou kestion se, eski gouvernman pe kapav zere? Mo touzour dir sa bann dimoun ki nou bizin donn sa gouvernman la letan. Pa ankor gagn enn an sa gouvernman la inn pran. Ena boukou zafer pran letan. Akoz sa, mwa, mo touzour ena konfians dan sa gouvernman la, me sa mezir tir pansion la, sa bout la, non, sa mo pa dakor. Mo bien toleran anver sa gouvernman la, parski mo'nn lager boukou pou ki sa gouvernman la vinn o pouvwar. Boukou mo bann kamarad dan gouvernman, dan parlman. Savedir ou finn lager pou sa rezim la? Biensir, ou kone ou komie live mo ti pe fer, parski mo pa ti dakor avek diktatir, mo pa ti dakor avek dominer, mo pa ti dakor avek SST vinn trap ou, bat ou, fer tortir, kokin ou larzan. Mo pa ti dakor avek piyaz ki nou ti pe trouve dan MIC, avek boukou zafer de lansien rezim. Nou ti panse sa gouvernman la reprezant lespwar, akoz sa nou'nn fer tou pou fer sa gouvernman la vinn o pouvwar. Me tir pansion 60 an, sa bout la, zame kikenn ti kapav imazine. Ou pa pe defann gouvernman, se mwa. Mo pa pe defann gouvernman la, mo pe dir ki sa mezir la ki mo pa dakor. Mo pe dir ou ki mo pena problem avek Navin Ramgoolam. Me mo pe zis dir ou ki mo pa dakor avek sa desizion ki finn pran la, parski li afekte lavi ti dimoun tro boukou. Ou panse ena boukou bann Morisien finn desi, parski nou rapel... Definitivman desi, definitivman, zot tou inn gagn sok. Kifer, kan mo pou pase, mo pou koze ek bann dimoun, dan 100 dimoun ki mo koze, tou le 100 dimoun, tou le 100 dir mwa enn erer kapital. Inn fer enn maridal la, Ramgoolam inn rant dan no entry. Inn fer enn krim avek nou, aster la. Lapopilasion an antie an koler e mo pa konpran kouma bann depite pou desann dan zot sirkonskripsion, kouma zot pou anbet lepep. Parski ena boukou lezot fason pou zer lekonomi, pa ti oblize koup sa pansion 60 an la. Get, eski ou panse li itil nou ena enn vis-prezidan de la Repiblik? Konbien larzan ale ladan? Tou sa bann personn ki inn asiz dan parlman pou de consecutive times la, zot gagn pansion avi. Ena bann zenes ki pe gagn pansion avi. Mo pa le mansionn non, me mo panse sa pansion, si enn dimoun pe gagn pansion 200, 300 000, mo panse li eksesif, pou bizin redwir sa, fer sa vinn petet 100 000 roupi pansion. Si ou pe gagn pansion 100 000 roupi, li more than enough. Pa kapav fer enn dimoun gagn pansion 200 000, 300 000, zis parski zot inn asiz dan parlman enn kout oubien de kout. Ou finn swiv live de Bruno Lorette yer ek sel de dekortikaz di bidze de Baden? Enn tipe, pa dan son integralite. Mo'nn get enn tipe le de, me tre, tre pe. Mo kontan ki Bruno Lorette finn pran pozision, parski Bruno Lorette, ena bann zafer ki mo bien dakor ar li, mo kontan so konba, parski li lager pou ti dimoun, li inpe kouma ou, lavwa de san vwa. Li reprezant sa ti dimoun la, li konpran zot soufrans. Parski mo sir osi, Darren, ou pa ne with a golden spoon in your mouth, ou pa ne avek enn ta larzan, me ou'nn pas mizer finansierman. Mo osi, mo sort dan enn fami kot nou'nn pas mizer finansierman. Mo lafami, partou mo kone. Si mwa mo kapav zere, me mo lafami pa ase eze pou kapav dir, wi, nou pa bizin sa pansion la, pansion 60 an, li ti initil. Parski mo'nn tann kikenn dir dan televizion, sa pansion la pa inportan. Non, non, li inportan. Ena dimoun inn dir dan televizion yer, sa pansion la pa inportan. Me sa dimoun la ve dir li pa konpran soufrans ti dimoun, li pa konpran realite morisien, li pa konpran ki ve dir enn sofer kamion, enn anfle kamion, enn labourer, enn planter, enn elektrisien ki pou bizin travay ziska 65 an mintnan. Li pa konpran sa soufrans ki sa dimoun ki fer travay fizik la, ki soufrans li pou pase ziska laz 65 an. Sirtou mintnan, bann madam osi ki'nn fer vaksin Covid. Ou kone konbien konplikasion lasante zot pe gagne? Ou pou fer sa bann madam la atann 65 an pou gagn pansion, kapav zot pa pou la. Ek osi nou finn tande osi, kot zot pou gagn bann allowance, ou finn lir li? Ki allowance ou pe dir mwa, Darren? Ou gete? Lor ki pwin ou pe fer referans, anfet? Lor zafer bidze. Ah, dakor, bann junior minister la, sa, mo pa'nn tro swiv li, parski mo'nn gagn de version de sa. Ena bann manm di gouvernman ki vinn explike, ki pe dir zis inn sanz non. Lot kote, lopozision pe dir inn backdate their pay. Me mo pa konn sa bann fe la dan son integralite pou kapav fer komanter lor la. Mwa, mo pli gran concern aster la, se enn sel zafer, retourn nou pansion 60 an. Pa tous nou pansion. Ou priorite, se sa. Pa tous nou pansion. La ki pou arive? La, seki pou arive, popilasion pou bizin pran enn desizion, pou bizin koze. E si ena ase presion popiler, mo panse sa pou koumans inpakte lor bann decision makers, bann dimoun ki finn pran desizion pou koup pansion, kapav zot pou reflesi, kapav zot pou rektifie le tir, kapav zot pa pou amenn sa mezir ki nou konsidere se enn krim, sa mezir la. Nou kone osi ki Navin Ramgoolam finn et siporte par de nonbrez personn. Ena osi bann sekter prive ki'nn res dan lonb, kouma nou kone, zot pa pou vinn prezant figir. Ki linpak ena lor bann zafer ki pe dir pou bese, ki ena disik? Parski ena kanmem gato pou zanfan amenn lekol, ena zi pou zanfan amenn lekol, ena boukou bann zafer ankor. Ou kone, pou nou kree enn sosiete zis, nou bizin diminie ekar ant le ris e pov. Me kan ou sey diminie sa ekar la, ou pou trouve ki dan bann zafer de baz, kouma bann danre alimanter, bann gato zanfan, bann zafer ki bann dimoun oba de lesel aste, ladan ou kapav met bann sibsid pou ed sa dimoun ki pe struggle, ki pe soufer la. Ou met bann sibsid dan bann zafer kot bann dimoun o ba de lesel pe servi. Bann prodwi de lix, loto. Ale, dakor, linn remet tax lor bann loto elektrik, ibrid, tousala. Mo konpran, li pe esey tir sa avek the rich to give enn tipe to the poor. This is what we need to do. Se sa, nou bizin redwir lekar. Parski si pa redwir lekar, lekar la pou kontigne grandi. E pou ena enn sosiete kot pou ena bien ris e bien pov. Se sa bizin evite. Bizin evit ki ena tro gran ekar dan sosiete morisien. Parski ler ena enn gran ekar koumsa, lerla mem ou pou trouv tou bann fleo de la sosiete ki pou koumans gangrenn lasosiete morisienn. Ou finn ekout enn extre de Ritesh Ramphal ki ti lor, mo fer ou ekout enn extre. Mo fer ou... Mo panse mo'nn ekout extre de Ritesh Ramphal. Mo fer ou ekout li. Mo fer ou ekout li la, hein. Parski avek ki ou le fer, pou fer tir tousala ki ou anvi. Minis, enn dimoun, minis onet pou travay, ki ou anvi al kokin? Mo dir ou la. Non, la, ou pe reponn kestion ki popilasion pe poze, ki fer zot pa fer sakrifis. Si ou anvi bann politisien onet, ki travay, ki pa kokin, ki pa tap komision, parski la, ki ou le fer? Pou fer tir tousala ki ou anvi. Minis, enn dimoun, minis onet pou travay, ki ou anvi al kokin? Mo trouv sa enn tipe for, seki linn dir. Mo pa ti pou dir sa dan sa fason la. Sete anime par Mervyn Bitton. Wi, wi, wi. Mo konpran dan ki kontex petet li finn dir sa. Li finn dir ki bizin atir bann dimoun konpetan, bann dimoun ki vinn travay pou lepep, bizin pa dekouraze. Me sa bann parol la petet enn tipe for. Mo pa kondann Ritesh Ramphal, se enn koleg avek mwa, se enn kamarad avek mwa. Me petet sa bann propo la ti kapav enn tipe pli diplomatik, ti kapav swazir bann mo enn tipe pli bien. Sete kanmem la kestion de la popilasion. Wi, mo konpran popilasion pe dir ler nou ser sintir. Pa fer zis lapopilasion ser sintir. Kom bann dirizan, let us lead by example. Les nou osi, nou aksepte enn ti bes de nou saler, mem enn 20% sinbolikman, mem 30% bes de nou saler, nou ti pou kapav kontigne viv. Parski ler pe ser sintir, pa zis ti dimoun ki bizin ser sintir. Zot tou bizin kapav fer sakrifis. Sakrifis la, li pa aplikab zis a popilasion, li aplikab osi a nou bann politisien. Ek bann lezot mezir ki finn pran dan le bidze, ki ou panse? Mo pa'nn swiv lezot bann mezir, mo'nn fokis zis lor sa mezir 60 an pansion la. Ena lezot bann mezir kot mo pa dakor, get kouma veikil elektrik, veikil ibrid, kot rekoumans met tax, fer sa vinn bien ser, finalman, the project of Green Mauritius. Nou pe trouv sa, koumadir pe al dan delo, parski pa pe konpran ki vedir Green Mauritius. Non, me sa, Green Mauritius, li sipoze pli bon marse pou eradik lafime. Exakteman, nou sipoze kapav favor bann veikil ki kre mwin polision. Exakt. Ena boukou lezot bann zafer ki mo'nn trouve, me mo'nn res trankil. Parski mo sel fokis pou linstan, se sa pansion 60 an la, parski mo panse sa li inakseptab. Fer lezot zafer, pa fer nanye. Me sa, seki inn fer la, sa se inn rant dan no entry, inn fer enn krim avek nou, e gouvernman bizin consider seriously pou rektifie le tir. Vi ki ou enn gran fans de Travayis, ou mem ou'nn dir ki ou'nn fer bann... Mo pa dir ou mo enn gran fans de Travayis. Mo'nn dir ou koumsa, mo'nn siport Lalians Travayis, mo'nn ede pou ki Lalians Travayis gagn lezeleksion, parski mo ti krwar dan zot, mo ti krwar dan sanzman. Li parey sa. Me, ekout mwa enn zafer. Si ou ti devan Navin Ramgoolam, ki ou ti pou dir li? Mo ti pou dir Navin, mo kontan twa, Navin. Mo kontan pei, mo kontan Parti Travayis. Pa fer sa erer la, ou pe fer erer avek tou bann partizan la. Parski dan 2029, seki pou arive la, lavey de zeleksion, MSM pou vini, pou vinn promet, nou ki pou redonn pansion 60 an. E si Parti Travayis dir parey, personn pa pou krwar Parti Travayis. MSM pou al reeli. Lerla nou ki pou pas mizer. Savedir ou okouran ki tou bann politisien servi lemo pansion pou gagn lamazorite de vot. Mo trouv sa enn seval de batay dan prosin eleksion. Mo trouve. Ou konfirme ki zot servi sa soz la? Mo trouv sa kapav vinn enn seval de batay dan prosin eleksion pou gouvernman perdi eleksion. Ek si Travayis dir, non, nou pou redonn pansion, be ki dimoun pou al krwar Travayis? Alor, mo fer enn lapel a Ramgoolam. Nou kontan Parti Travayis. Nou anvi ki sa gouvernman la fer bien. Nou anvi ki sa gouvernman la res o pouvwar pandan 5 an e si kapav repran pouvwar ankor 5 an. Me konpran, pa fer touvis avek lapopilasion. Pa fer domine avek lapopilasion. Pa tir zot pansion. Parski sa dimoun ki finn pran desizion pou tir sa pansion la, li paret ki li pa konn larealite de morisien, sirtou realite bann ti dimoun o pli ba de lesel, parski li pe hit hardest sa bann dimoun ki dan le bezwin. Ena fasilite osi, transpor, ou finn gete? Wi. Ki ou panse, ou? Poz ou kestion bien, ou dir mwa, ena fasilite transpor. Nou ena bann personn aze. Wi. Ki zot pansion koupe. Wi. Zot pa pou kapav al aste medsinn, nou pe koz pli tar la, hein, kan zot fini met li an plas. Wi, sa larzan ki zot ti pou gagn a laz de 60 an la, zot pa pe gagn sa, me li pou inpakte zot, parski ena ki vey bann ti zanfan lakaz kot zot, ena ki zot zanfan mem inn desede, zot mem ki get zot ti zanfan. Wi, akoz sa mo dir ou ki sa mezir la, li enn mezir ki pou inpakte les plus vulnérables de la société. Sa bann dimoun ki'nn kontribie toutlong zot lavi. Mwa mem, mo'nn kontribie toutlong mo lavi pou pey mo CSG, pou pey mo pansion. Mo pa travay dan gouvernman, mwa, mo pa pou gagn enn pansion avek gouvernman. Kouma lezot dimoun, kouma enn profeser, ti pou gagn lamwatie zot lapey. Nou fie lor sa pansion iniversel la. Alor, ena dimoun gagn de pansion, gagn pansion zot travay, plis gagn pansion iniversel a laz de 60 an. Me ena dimoun gagn double pension. Me si ti kapav petet revwar enn tipe sistem la, me pa tir pansion la osi briskeman ke sa. Dir bann dimoun 60 an, mintnan, zot pa pou gagn zot pansion, dan 5 an, zot pa pou gagn zot pansion. Bann seki inn ariv 55 an, pou bizin atann 65 an. Li enn mezir ki mo panse mal reflesi, pa'nn reflesi sa an profonder. Sirtou pou enn personn kouma Navin Ramgoolam. Sirtou enn dimoun experyanse, ki pe ariv lafin de so karyer, ki pe bizin refer so limaz. Li pe kit enn limaz kot listwar pa pou eskiz li pou sa. Li pou on the wrong side of history. Olie ki li profit sa lokazion la, to be on the right side of history, mo panse li pa pe fer ase zefor to be on the right side of history. E ena enn zafer kot boukou bann Morisien pe poz zot lakestion, kot mo mem mo servi sa slogan la plizier fwa, me vi ki nou pe fer sa ti interview la, mo kapav met sa ladan. Me seki mo kapav dir ou, kifer a sak fwa nou vot, a sak fwa lamem personn pandan dezane, dezane, e a sak fwa nou soufer, a sak fwa dimoun dir zot soufer, zot plore, zot dir, vire tourne mem zafer. Kifer pena enn sanzman radikal, par exanp? Me, Ou lopinion, hein, selon ou lopinion. Darren, me sa se popilasion ki deside at the end of the day. Se popilasion ki deside kot li pou met so lakrwa. Me an mem tan, nou bizin gete ki seval ki'nn fer so prev dan eleksion dernie. Ti ena zis de seval ki ti devan, devan. Sa de seval la, zot inn fer boukou zefor pou ariv devan. Me nou ena zis de seval pou vote devan, ki mo pou al vot enn seval ki pe perdi? Mo pou al vot bann ti parti ki pa ankor mem dekole, mo pou al gaspiy mo vot lot kote. Ek nou bizin stabilite. Dimoun normal, dimoun rezonab pou vot enn gouvernman ki stab, ki rezonab, ki modere. Ok, me la, gouvernman la, li rezonab? An zeneral, wi, an zeneral. Mo pa ankor trouv Non, li pa rezonab. Mo pa ankor trouv okenn lien, okenn rezon pou nou sanz gouvernman a se stad. Mo pe touzour dir, donn gouvernman so letan, me mo pe dir an mem tan ki sa mezir la, sa li inakseptab. Sa erer la, se enn erer kapital, sa. Dakor. Donk lezot zafer, nou kapav eskize, me pa lor la. Savedir, dapre ou, li pe tous enn kiksoz ki intousab, ki intousab, pa tous sa. Li, kouma dir, mo pa le zoure, me kouma dir, kikenn pe met enn ledwa dan ou nene. Wi, mo konpran. Wi. Ale, mersi. Enn ti mesaz a tou bann, parski nou kone kanmem, ena boukou bann bon depite, bann bon minis dan gouvernman. Malerezman, ki zot tou pe pas dan bin dan sa ler la. Yes, malerezman. Ki mesaz ou ena pou zot? Mo mesaz se bon kouraz. Mo kone zot fer enn travay difisil. Li pa fasil sa, vinn enn politisien. Petet mo mem mo pena kouraz. Ena dimoun inn dir mo kapon. Wi, mo kapon. Mo pena kouraz rant dan lapolitik parski se tre difisil. Me selman, sertin bann mezir, ou bizin reflesi bien, ou bizin tat lepou, ena konsiltasion. Ou bizin ena bann dimoun konpetan, pa bann vorien ki toutotour ou. E ou pran bann desizion ki ou regrete apre. Be, dir Navin ki ou ena pou dir li. Bon kouraz, Navin. May God bless you. May God help you take the right decision. Bondie ed ou. Ed Lil Moris. Parski nou tou, nou fami, nou enn fami isi, nou tou Morisien. Mo kontan kan mo trouv tou Morisien happy. Mo malere kan mo trouv mo pei pe al fer nofraz. E la, dapre ou, li pe al fer nofraz la? Mo pe trouve pe al dan enn move direksion avek sa desizion la. Se enn move desizion ki pou bizin revwar. Se sa. Si zot pa revwar li, ki bann latak ki ou de ou kote? Mwa, mo pa pou fer okenn latak, me mo kone pou ena manifestasion, mo kone pou ena bann kes ki pou rantre dan lakour. E osi, mo osi kone ki bann depite, bann minis, tousala, zot pou gagn ta koze kan zot desann lor terin, zot pou bizin kasiet figir. E si sa arive, ou panse li pou enn move zafer pou zot? Me definitivman, ki depite kontan gagn move lakey, pa gagn lakey salere kan li desann dan so sirkonskripsion? Savedir sa pou al koz enn problem si zame zot pa rektifie li. Mo trouv li pe vinn koumsa. Malerezman. Malerezman. Mo inpe sagrin pou mo pei, me mo kone ki bann dimoun intelizan ki alatet, bann dimoun ki ena kouraz, bann dimoun ki pe fer boukou sakrifis pou ed lepei. Mo espere Bondie amenn inpe lalimier dan zot leker, eklersi zot leker, eklersi zot lespri. Mersi boukou, Darren. Be, seki mo kapav dir ou, mersi, ou finn donn ou lopinion. Mersi, Darren. E kouma ou kone, mwa, mo pa pou kapav donn mo lopinion kan ou pe donn pou ou. Mwa, mo zis la pou poz kestion. Mersi. E tou dimoun finn tande seki ou pe revandike. Wi. Yer nou ti al get Bruno. Yes. Zordi nou finn vinn get ou. Yes. Demin nou pou al get enn lot dimoun. Li pou ale mem koumsa. Me se bon, si ou tap letou. Parski lavwa di pep, se lavwa de Die. Li bon ki nou ekout enn tipe seki dimoun ena pou dir lor semin, parski pa bliye nou dan enn demokrasi. Nou pa dan enn otokrasi, oubien dan enn diktatir kot sa dimoun ki o pouvwar la, li fer koumadir li pa tann lepep so lavwa ditou. Sa non, sa pa demokrasi. Ou panse vous allez donn enn konferans de pres konsernan sa? Posibleman, in the future, nou get enn ti kout sitiasion kouma evolie. Dakor. Mersi boukou, Darren. Mersi, Mister. Mersi tou lezoditer ki pe partaz sa, parski partaz la, se sa ki pou fer mesaz la traverse pli bien, pli efikasman. Se sa, enn petision an 2025. Dan enn sertenn fason, koumadir, ou pe apez letansion ant le gouvernman e lapopilasion, koumadir la. Mo ti pou kontan gouvernman do the right thing, parski mo anvi sa gouvernman la dire 5 an, omwin. Omwin 5 an. Si ti kapav dire ankor, ti pou bon. Me fer bon travay, koumsa popilasion kapav revot zot. Mersi, Mister. Mersi boukou, Darren.